Hello guys, hi beauties. In this video, I want to talk about church house. Now, some people go say, wetin be church house? The same way church take dey help with food stuff, na so church still take get house help. But that house, e no easy to enter o, na im be the problem. And house wey be say concern church, e dey very good, nice and more better than camp or assistance sociale. But in most case, na people wey get problem, dem dey carry go that place. Even Italian children dem, Arab children also, and even for black as well, but wey get problems, okay, na dem dey carry go this place. Because so many people dey this Italy, so they get issues with this accommodation, where to stay, where to live, how to pay rent and all that. And most of them also dey fear, if I go sociale, I no know wetin go happen. If I go camp, I no know wetin go happen and all that. You can try check whether you go fit enter camp, church house. Like wetin I talk, e no dey easy to enter. Now to enter, no get application for online. You no fit go meet carabinieri, carabinieri go carry you go sociale. You no fit go meet police, police go carry you go camp. You see, so na people wey dey work under them, like wetin I talk, very serious issue wey be say na through lawyer sef or all those people wey be say dem still get level, na im dem take dey enter there. So if you know say you get so many people wey be say dem get level, dem understand the system and all that, maybe you can ask them how you go fit take enter church house if you want or if you need, because no be everybody need am and no be anybody want am. Thank you and God bless you.